Di auto, minister president, ta tin un circulair cu a core september, cu minister president a firma over locual ta e uso di autonan pa privé doeleinden. E portret aki nos a publica pa di dia pasa, bo ta wak un auto di cu ta registra, e kenteken ta registra bou di locual ta Ministerie van Algemene Zaken, L. G. Smith Boulevard 76, un Hyundai Creta, si mi ta. Con minister president ta reacciona? Mi ta mira kinan, bo mira e auto di gobierno, pagador di belasting ta paga, cu tur decora na banderin di MEP. E un tiki contra, e un tiki contradictorio na e memo cu minister manda. No, e no ta contradictorio. Esaki, si mi no ta ekivoca, tabata net prome cu presidente di Suriname yegando Aruba y tabata tin documentonan cu diadomingo mi mester a firma riba e tema akinan. So ta yegando dialuna. Y diadomingo mi no tabata ni na mi cas y kinan na bestuurskantoor sigur cu no, na momento nan mi tabata campañando den Sabaneta. Dus nan a bin trece esey pa mi y m'a firm'e, m'a firma documentonan cu mester a firma. Lo cual cu bo ta bisa ver, mi no por wak di kinan, bo lo tin cu laga mi wak mas miho, y nos semper duna mas informacion. Pero berdad ta cu si bo weta, autonan di gobierno ta core den fin di siman, no necesariamente bo ta hay'e den cuadro di cosnan priva, pero por ta cosnan tambe di trabou, posta cosnan di trabou, y den caso aki esey ta unda. Pero cu banderin di Mi no ta wak banderin, no? Pesey m'a bisa bo y sorry, Marco. Na altura na mi no confia mucho cos cu boso ta publica. Mi no confia mucho cos cu boso ta bisa. Pasobra boso ta sensacion di tur cos y boso ta publica hopi biaha mentira, Marco. Pero nos por wak y si mester trek recht.